Salibonani bafundi bogwalo lwesithupha grade 6 namhlanje lesifundo sesiNdebele sizokwenza ulimi sizokhanyela iphepha angithi senze sonke. Ngizaqala ngibale okuyindatshana okuncane lilalele sesizaphendula imibuzo. Kuthiwa amazwe wonke omhlaba abantu abawakhonzayo ngoba asebenza ezigabeni ezitshiyeneyo zempilo. EZimbabwe silamaqhawe amaningi ahlala exoxa nabantu. Amaqhawe alwela ilizwe angeke akhohlakale kumbali. Agoqela uJoshua Mqabulonkomo uvela eKenya, uRobert Gabriel Mugabe wakoZwimba, noJosiah Thongogana. Kwezempilakahle sileqhawe uJairos Jiri, yena wasebenza kanzima ukunceda izigaba leziphofu ukuthi zibe lezikolo lapho ezifunda khona imisebenzi yezandla ephathisayo empilweni. Uyizwile Samantha? Uyizwile? Hayi kulungile. Angikuzwa ivolume yakho ngani phansi. Ivolume yakho ngani phansi. Awungizwa kungcono. Samantha number 1. Indaba le ixoxa ngaqhawe ngomhlaba ngamazwe. Ixoxa ngani? Yebo Samantha? Ngamaqhawe. Number 2. Amaqhawe alwela ilizwe Muthenjiwe, Jairos Jiri, Joshua Nkobolo, Robert Gabriel Mugabe. Amaqhawe alwela ilizwe Yebo Samantha? Jairos Jiri. Alwela ilizwe so Jairos Jiri. Ngilo Thenjiwe, ngilo Jairos Jiri, ngilo Joshua Nkomolo, Robert Gabriel Mugabe. Abalwela ilizwe. Base Heroes Acre lokho base Heroes Acre. Ngobani lapho? Ufuna ukuzama njalo Samantha? Yebo zama futhi Samantha. uJoshua Mqabula. uJoshua Nkomolo, Robert Gabriel Mugabe. Yiwo amaqhawe alwela ilizwe. Joshua Nkomo uvela eDeshi. uJoshua Nkomo uvela eDeshi. Uvela ngaphi uJoshua Nkomo? Yibo kungaphi? Enjube, eNkayi, eKhezi. Ngibalile laphana ngithe uJoshua uvela eDeshi. Uvela ngaphi? Yibo kungaphi uJoshua Mqabula? Yibo. Enjube, eNkayi. Yebo Samantha, kungaphi? eKhezi. eKhezi. Yibo kuseKhezi. Siyaqhubeka njalo. uRobert Gabriel Mugabe uvela eDeshi, eKhezi, eZwimba, eLupane, eNkayi. Yibo kungaphi? uRobert Gabriel Mugabe uvela eDeshi, eKhezi, eZwimba, eLupane, eNkayi. Uvela ngaphi? Usufrizile Samantha, ngisakuboni kuhle lapho. Ukhona pho uyangizwa? uRobert Gabriel Mugabe uvela eDeshi, eKhezi, eZwimba, eLupane, eNkayi. Uvela ngaphi uRobert Gabriel Mugabe? uRobert Gabriel Mugabe uvela eZwimba. eZwimba. Iqhawe elezempilakahle sabe sikhuluma abakhangela ngemizimba yabantu. Yebo Samantha? Uyangizwa? Shadrack uyangizwa? Shadrack? Awungizwa Samantha? Yebo teacher. Uyangizwa Shadrack? All right. Samantha uyangizwa?
Yep. Akulungile. Inetwork ke angani yajampa lapha. Sesithe iqhawe elezempilakahle ngudeshi, ngugabe, ngunkomo, ngutonkogara, nguJairos Jiri owayekhangela ngempilo zabantu. Nguphi wakhona? Ngugabe, ngunkomo, ngutonkogara kumbe nguJairos Jiri othanda ukuzama. Shadrack lawe ungazama loba nje kade ungekho lapha sibala indatshana yethu. Samantha awufuni ukuzama lapho ukuthi yiliphi iqhawe elezempilakahle. Sithe uRobert Gabriel Mhlari kanye noJoshua Mqabu Nkomo bona babekhangele ezokulwela ilizwe. Sesidamaqhawe njalo amanye bakhona abanye abangazange balwe ilizwe kodwa leli qhawe lalikhangele ezempilakahle zabantu. Ngathi sikhumbula umsebenzi wakhe omkhulu. Yiliphi leli qhawe? Ngumgabe? Angazi ukuthi internet yakhona yenza njani. Usungizwa Samantha? Internet yethu ingani yahlupha lamhlanje. Uyangizwa Samantha? Uyangizwa Samantha? Iqhawe lezempilakahle nguJairos Jiri. Yep. Yeah, hayi kulungile. uJairos Jiri wayenceda abantu abanjani Samantha? uJairos Jiri wayenceda abantu abanjani? uJairos Jiri wayenceda abantu abanjani? Yebo Samantha? Wayenceda abantu abanjani? Yebo Samantha? Samantha? Yeah, wayenceda izigoga leziphofu. Yeah, wayenceda izigoga leziphofu. Takuzwa? Yes, teacher said that there was a meeting starting. It's okay. Your lesson is at 12:30. Thank you for coming in. 12:30, come back for sure now, okay? Yes, I was looking. Okay. So thank you for coming in. 12:30, log in again at 12:30, okay? Sesithini lapha Samantha sithi lapha uSithabile wayethwele insimbi eqonde dash eqonde pho nta. Yebo Samantha, eqonde nta. Ichibi leli ligcwele dash, ligcwele du, phamu, phothu, mo. Yebo Samantha, ligcwele phamu. Umfana lo usehlezi wanaba wathi dash. Lezi usenabe wathi. Yebo Samantha? Twitch. Usehlezi wanaba wathi twitch. Lezi vele ngezakho lezi Samantha. Ngithi omakhu vele yibabachayisa indebeni. Anto Samantha? Mele usichaye Samantha sibi. Ilanga leli lichisa dash. Ilanga leli lichisa dash. Lichisa njani ilanga leli? Yebo Samantha? Lichisa? Lichisa be. Ilanga leli lichisa be. Qedisa lapha. Lapha sesifuna ukukhangela ukuthi kwesinye isikhathi silakho ukuthi abantu sibafananise lenyamazana. Ngithi silakho ukuthi abantu sibafananise lenyamazana. Tyrone uyangizwa? Tyrone Spenten uyangizwa? Angimboni lapha kodwa nxa uyangizwa. Uqine njengedish, uqine njengani? Eqinile simfananisa la yiphi inyamazana? Lentethe, lelihlo, lesambane, uqine njengani? Umuntu oqinileyo simfananisa la yiphi inyamazana? Uqine njengesamba. Angithi uqine njengesamba. Kulalwana kuthiwa ngubani laba abalwayo laba be-wrestling laba. Kulomuntu othiwa ngu-Great Khali. Uyamazini Samantha? Bethiwa ngu-Great Khali. Bawubukela i-wrestling Samantha. Hayi Samantha makhumana. Awubukela i-wrestling. Ukhona omunye ujahana okuthiwa ngu-Great Khali. Uqinile angithi. Ye.
Ulomunye futhi undertaker ngesikhathi kwakulo undertaker la wayeqinile. Angithi so singathi ukuthi abantu labaqine njengesambane. Angithi umuntu oqinile sithi uqine njengesambane. Uyamthola ukuthi uyakwanisa ukuyifuqa imoto eyedwa imoto yakhe ife endleleni umbone nangu seyifuqa imoto eyedwa. Asithi hayi ubaba lo wayeqine njengesambane. Mubi njengedishi. Mubi njengedishi. Lapha sifuna ukufananisela lo muntu abantu bonke bahle. Kodwa silakho esindebeleni ukuthi siyake sithi ukuthi umuntu mubi njengedishi. Mubi njengegundwane, njengempisi, njengentethe, njengelitshe. Yebo Samantha, mubi njengempisi. Mubi njengempisi. Nxa ungananzelela impisi, kayikhanya ukuthi ingathi ifuna ukuba yinja, ingathi kayikhanyi kahle ukuthi ifuna ukuba njengani. Phambili ingani iqaphile emuva, ingani ifuna ungathi yaba, ingani iyehlile emuva. Yikho bagcina sithi hayi le mbala yakhona impisi, ngabona umbala wakhona wempisi. Nxa uyikhangela ngathi lokungcola yona ingangcolanga ngesikhathi ingani ifuna ukuba lamabala amachatha. Yikho abantu bathi hayi mubi njengempisi. Uthanda ingcekeza njengedishi. Uthanda ingcekeza nje. Ligundwane, yimpisi, yingulube. Uthanda ingcekeza nje. Yini? Kule nyamazana ethanda ingcekeza. Yiphi le nyamazana? Yebo Samantha. Ingulube. Ungananzelela ingulube uyayithola izigiqa edakeni. Lezinto ingulube iyadla loba yini. Angithi okutholakala eduze iyadla ingulube. Kathule nje dash. Ngumuntu, lilanga, yimvu. Kathule nje dash. Bakhona abantu abathuleyo. Sithi uthule njengani? Kathule nje. Ngumuntu, lilanga, yimvu. Tyron Spenten ukhona? Uyangizwa? Yes, I'm trying to siyakuseza isifundo sesindebele lapho la wakwazi khona njoba ningakuboni la ungancedisa. Lapha Tyron sithi kathule nje dash. Ngumuntu, lilanga, yimvu. Kathule nje yini? Yimvu. Siyabonga Tyron. Kathule nje yimvu. Imvu iyazakala ukuthi lapho loba lapho ebulawa khona kayikhali kayitshini njengezinye inyamazana. Uyibona inkukhu nxa ufuna ukuyibulala izibaleke ingalakhanda. Baba yonke indawo. Kayiphonga ukuthula nje kodwa imvu iyazithulela bakithi. Iyazithulela kuhle nje kwenzakale kuhle kuze kuphele kodwa hayi ezinye lezi hayi uyayibona le nkukhu nxa uzama ukuthi uyibulala iyabe lokhu izama kuphela ukukhulula. Lapha sisenza ubunini. Owesifazana okuzalayo mbala. Owesifazana okuzalayo. Ngudadewethu. Yebo Samantha yabona isandla sesiphezulu. Owesifazana okuzalayo ngoba ngumama. Isifazana is a female. Isilisa is a male. Angithi esindebeleni manje uzosela ukuthi yebo Tyron ulombuzo. Uyakhuluma Tyron? Usually ngiyamisela this one something and then really it does that. Uyakhuluma to the 0.00% I have to boost it most of the time. Owesifazana sithe is a female or a girl or a girl. Okay, or a male. Umuntu okwelamayo ngubani? Umuntu okwelamayo unawami ubaba ubabakazi. Umuntu okwelamayo. Ukhona ofuna ukuzama? Umuntu okwelamayo. Okwelamayo ngubani? Umuntu okwelamayo wakho. Angithi umuntu okwelamayo ngumna wakho. Angithi that is your little sister. Those Indians do that. Now it will be only normal.
Phana ubunengi. Sesiya ebunengini. Umntwana kwenze kube sebunengini. Umntwana phana ubunengi. Umntwana nxa sebebanengi Samantha abantwana. Isicathulo yenza kube sebunengini. Isicathulo nxa sesizinengi. Yebo Samantha? Izicathulo. Ilitshe. Ilitshe. Tyrone ukhona? Yes. Yeah, ilitshe xa lilodwa nxa sekusebunengini sithini Tyrone? Ini? Ilitshe. Ilitshe elilodwa. Ilitshe futhi. Nxa sokukunengi Tyrone, ilitshe. Li-1 ilitshe. Nxa engaba manengi. Yebo Samantha, akusincedise Samantha. Amatshe, ye. Esemanengi. Ye amatshe. Isandla sisodwa. Nxa sesinengi sithini? Awuzame Tyrone Spenton. Isandla ngesisodwa. Nxa sezizinengi sithini? Angizwa. Isandla ngesisodwa ngithi nxa sezizinengi sithini? Izandla. Izandla. Ye, uqondile. Qedisa lapha. Uthando losihle bathanda dash kudla. A, izi, isi. Uthando losihle bathanda dash kudla. Bathanda ukudla. Ukudla. Yes, siyabonga Tyrone. Bathanda ukudla. Isalukazi sasikhala dash qolo. Isalukazi sasikhala dash qolo. Lo, si, nge, la. Yebo Samantha, sasikhala. Isalukazi sasikhala dash qolo. Isalukazi sasikhala dash qolo. Lo, si, nge, la. Sasikhala dash qolo. Ufuna ukuzama futhi Samantha zama. Yebo Samantha. Lo qolo ayayisi. Ngeqolo ye. Sasikhala ngeqolo. Ugogo loThabo xoxa dash sithembile. Ugogo loThabo babexoxa dash sithembile. La, si, lo, fa. Ugogo loThabo babexoxa dash sithembile. La sithembile, si sithembile, lo sithembile, fa sithembile. Babexoxa. Yebo Samantha? Lo, ngiyambona lo Tyrone uyakhuluma nje uthi lo. Kafuni nje ukukhulumela phezulu kodwa ngiyambona. Qedisa lapha. Dash igudla iguma. Dash igudla iguma. Umuntu, inja, imbuzi, indlovu. Dash igudla iguma. Yebo Tyrone? Imbuzi. Imbuzi. Imbuzi igudla iguma. Lapha kabe kukhulunywa ngomuntu ongakhulumi izinto ezibuya eduze, uyabe khuluma engani uyabhoda. Angithi imbuzi igudla iguma. Dash awuthunyelwa gundwane. Dash awuthunyelwa gundwane. Kuyini okungathunyelwa gundwane? Umuntu, ubaba, umama, umendo. Dash awuthunyelwa gundwane. Kuyini okungathunyelwa gundwane? Ukhona ufuna ukuzama? Umuntu. Awuthunyelwa. Tyrone? Umuntu. Umuntu hayi ayikho ukuthi umuntu athunyelwa gundwane. Omunye ongazama? Samantha ufuna ukuzama? Umendo. Umendo awuthunyelwa gundwane. Lapho batsho ukuthi nxa inkazana isisiyakwenda kayikwazi lapho ezakwendela khona ngithi
ijaha lakho uyabe ulibona nje ungazi ukuthi liphuma emzini onjani. Angithi ngakho-ke umendu kawuthunyelwa kundalo. Uyafika usukubona engxenye uzathi ufika khona luthole ukuthi hayi lapho wendele khona ngabantu abangasontiyo kumbe ngabantu abasontayo kumbe ngabantu abavuka phakathi kobusuku ngekukwazi. Angithi ngakho-ke umendo kawuthunyelwa kundalo. Chaza ukuthi yikwenzani lokhu. Ukucenta, kuyini ukucenta? Ukulala, ukukhupha uchago ebeleni lenkomo, ukukhupha ukhula egumeni. Kuyini ukucenta? Nxa sisithi ukucenta, uyabe usenza yikulala. Yebo Tyron, yebo Tyron. Ukucenta. Ukukhipha ukhula egumeni. Thank you Tyron. Ukucenta yikukhupha ukhula egumeni. Ama-weeds lawana ngesindebele siwathi lukhula, yikukhupha ukhula egumeni. Ukutheza yikwenza, yikuvuna, yikukhupha ukhula egumeni, yikudinga inkuni zokubasa umlilo. Kuyini ukutheza? Yebo Samantha. Yikudinga inkuni zokubasa umlilo. Ukudinga inkuni zokubasa umlilo. Ukusenga, kuyini ukusenga? Yikuvuna, yikudinga inkuni egangeni, ukukhupha uchago ebeleni lenkomo. Tyron, isandla sakho besiphezulu. Ukukhipha uchago ebeleni lenkomo. Nxa ukhupha uchago ebeleni lenkomo. Esintwini kanengi usenga abantu besilisa. Thina abantu abangomama esintwini kasisengi uchago ngoba abantu abangomama kabangeni ngaphi lapho okulenkomo khona. Kungena obaba. Ngakho abantu abasengayo ngoTyron Spenton. Thina makhumalo kasisengi uchago. Angithi abantu besilisa babasengayo. Angithi babangena bayesenga inkomo, babahamba lenkomo njalo. Sithini lapha? Umuntu ongaboniyo simbiza sithini? Umuntu ongaboniyo simbiza sithini? Kaboni emehlweni. Yebo Samantha? Sithini? Uyisiphofu. Umuntu ongezwayo endlebeni sithini? Umuntu ongezwayo endlebeni. Kanengi ngomuntu ongezwayo endlebeni uzathola ukuthi kwesinye isikhathi ukukhuluma kakukwanisi. Kodwa lapha sithi umuntu ongezwayo endlebeni uyimbebebe, yisimungulu, yisacuthe, yisiphofu. Umuntu ongezwayo endlebeni sithini lapha? Yebo Samantha, mana sinika uTyron. Tyron? Isacuthe. Yisacuthe, yisacuthe. Ngiyabonga kakhulu bo grade 6 ukuthi sike senza leli iphepha lethu. Ngiyabonga ukuparticipate kwenu. Sibonga uTyron Spenton, siphinde sibonge loZanele uMakhumalo lamhlanje kuba lathi esifundweni sesiNdebele. Ngilinika ithuba lokuthi sivalelisane libe lelanga elihle bafundi. Ngakho bye bye Samantha. Bye bye Tyron Spenton. Sibona njalo kusasa. Bye.